Вулакансем наци библиотекинче упранакан пуян фондпа вулавӑшӑн сайтне кӗрсе паллашма пултараҫҫӗ. Унта ӗҫлекенсем 10 ҫула яхӑн ӗнтӗ хут ҫине пичетленӗ текстсемпе иллюстрацисен электронлӑ копийӗсене хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Кӑҫал библиотека Капкӑнпа халӑха вӗрентес ӗҫ журналсен 250 номерне цифрӑланӑ. Чӑваш Енӗн наци библиотеки 2012 ҫултанпа 40 пин ытла паха документа копилесе электронлӑ вулавӑша вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ кирлӗ текста хӑвӑрт тупма май парать, ӗҫе самай меллӗлетет. Вулакан хӑйне кӑсӑклантаракан хыпара наци библиотекин сайтӗнче шырама пултарать. Малтан тухнӑ кӗнекесем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тухнӑ кӗнекесем, хаҫат-журналсем, чӑн пӗрремӗш хаҫат-журналсем, сунтал тата ыттисем те питӗ нумай. Пирӗн сайт ҫинче кӗтесре пур раздел «Электронлӑ библиотека» тесе ҫырнӑ. Ҫавӑнта кӗрсессӗн унта шырама пулать коллекцисем тӑрӑх, уйрӑм коллекцисем тӑрӑх, тата шырама пулать текстсем тӑрӑх. Унта поисковый строка уҫӑлать, унта авторсем тӑрӑх, статья названисем тӑрӑх, кӑларӑмсем тӑрӑх, кӗнеке ячӗсем тӑрӑх тата если хаҫат-журналсем пулсассӑн хаҫат-журналсем тӑрӑх. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннӑ вулакансене хальхинче кӑҫал цифра ҫине куҫарнӑ икӗ журналӑн Капкӑнӑн 1925 хӗрӗхмӗш ҫулсенчи тата халӑха вӗрентес ӗҫӗн 1926 33-мӗш ҫулсенчи кӑларӑмӗсен хӑтлавне ирттерчӗҫ. Халӑха вӗрентес ӗҫ ӑслӑлӑхпа педагогика журналӗ халӗ Халӑх шкулӗ ятпа икӗ чӗлхепе тухса тӑрать. Унта иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пичетленнӗ хӑш-пӗр статьясем паян ҫырнӑ пекех иккен. Чӑваша ун чухне те тӑван чӗлхене вӗрентесси, ачасене тӑван ен историйӗпе культурине тӗпе хурса воспитани парасси кӑсӑклантарнӑ. Янтӑ пӗлӳ памалла мар статья тухать. Хальхи ҫӗнӗлле ФГУСпа эпир ҫакӑн пек калатпӑр. Эпир пӗлӳ кӑна памалла мар пирӗн, ҫав пӗлӳпе усӑ курма вӗрентмелле ачасене. Ҫав пӗлӗве ачасен хӑйсен шыраса тупса пурнӑҫра усӑ курма вӗренмелле. Ҫавах ӗнтӗ вӑл янтӑ пӗлӳ памалла мар тени. Шӑпах ҫав шухӑшах ун чухнех, 26-мӗш, 30-мӗш ҫулсенчех калаҫнӑ. Тепре сӑнатӑн та пурнӑҫра ним те улшӑнмасть иккен. Капкӑн сатира журналӗнче 1925 хӗрӗхмӗш ҫулсенче ӗҫкӗпе иртӗхекенсене, пӗлӳ енне туртӑнманнисене, йӗркене пӑсакансемпе пурлӑха хапсӑнакансене тӑрӑхласа ҫырнӑ. Тӗн-тӗшмӗше ӗненекенсене питлесси тӗп вырӑнта пулнӑ. Мӗн ҫинчен шухӑшланӑ, мӗнпе интересленнӗ ун чухнехи ҫын, ҫакна йӑлтах библиотека сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Статьясем Иван Мучи ҫырнӑ, Капкӑн ҫуралнӑ кунӗ ҫинчен ҫырнӑ. Капкӑн мӗнрен пуҫланса кайнӑ-ха вӑл ҫав Капкӑн ячӗ ҫавӑн пирки питӗ интереслӗ статья пур. Капкӑн журналта 10 ҫул ҫитнӗ майпе пичетленсе тухнӑ статья. Ҫавӑнта питӗ тӗплӗн вуласа пӑхма май пур. Кунсӑрӑн пуҫне тата эпир иллюстрацисене уйрӑм кӗртсе кӑтартрӑмӑр ҫак сайт ҫинче. Кашни номерте мӗнле иллюстрацисем пуррине тата вӗсенчен кашни иллюстрацине уйрӑм пысӑклатса пӑхма май пур. Эпир Капкӑн журналӑн никӗслевҫи, пӗрремӗш редакторӗ Иван Мучи Илларионов теме хӑнӑхнӑ. Гуманитари институтӗнче архивпа тӗпленсе ӗҫлекен Алексей Леонтьев урӑхла калать. Тӗпчев ӗнентернӗ тӑрӑх, чӑваш пичетӗн профессиллӗ историкӗсем хальччен те пулманран чылай чӑнлӑх ун чухнехи политикӑн хулӑн тусанӗ айне пулса юлнӑ иккен. Иван Мучи тепре калатӑп ӗнтӗ, маншӑн вӑл таса ҫын, вӑл сӑваплӑ ҫын, анчах та вӑл тӗрӗс мар. Унӑн тӗп редакторӗ пулнӑ пӗрремӗшӗ Николай Золотов. Вӑлах йӗркелесе пынӑ, вӑлах ӗҫе хутшӑнтарнӑ Иван Мучие. Иван Мучи вӑл чи активлӑ ҫыракансенчен пӗри пулнӑ, анчах тепре пусарса калатӑп, унӑн пӗрремӗш редакторӗ, йӗркелӳҫи, никӗслевҫи Николай Золотов. Ҫак ыйтӑва, паллах, ӗнтӗ ӑна пирӗн ҫав таран ҫӗклесе хускатмалла мар пуль, анчах та каллех пирӗн юбилей ҫитет те хайхи ҫапла эпир каллех калама пуҫлатпӑр, Николай Золотова аса илместпӗр. Совет саманинче ултав суяпа йӗркесӗрлӗхе такмакпа намӑслантарса тӑрӑшӑв ҫине кӑларнӑ. Ҫакна аса илсе Земфира Яковлева ертсе пыракан фольклор ушкӑнӗ Капкӑнра пичетленнӗ такмаксене итлесе пӑхма сӗнчӗ. Яку, яку, ялкор тейӗр, ялкор камне пӗлместӗр. Ирсӗр ӗҫсем тӑватӑр та капкӑн ӗҫне кӗретӗр. 2025 ҫулта «Капкӑн» журнал тухма пуҫланӑранпа 100 ҫул ҫитет. Унччен наци библиотеки журналӑн мӗнпур номерне, ҫав шутра «Капкӑн» библиотекин кӑларӑмӗсене те цифрӑласа пӗтерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Святослав Петров.